Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, seperti biasa kita akan mengulas umpan ikan mas. Sebelumnya terima kasih sudah mengklik video ini, semoga selalu diberi kesehatan dan dilancarkan urusannya, amin amin ya robbal alamin. Kali kita akan mengulas umpan ikan mas yang dilarang. Langsung saja ke pembahasan, umpan ikan mas yang dilarang di Indonesia biasanya berisi bahan-bahan yang berbahaya bagi kesehatan manusia. Berikut adalah 3 jenis umpan ikan mas yang dilarang di Indonesia. Yuk simak ulasannya sampai selesai. Ke-1, umpan ikan mas yang mengandung bahan pengawet. Bahan pengawet merupakan senyawa kimia yang digunakan untuk mencegah atau menunda proses pembusukan pada ikan mas. Namun, penggunaan bahan pengawet juga dapat menyebabkan ikan mas menjadi beracun bagi manusia. Oleh karena itu, umpan ikan mas yang mengandung bahan pengawet sangat larang dikonsumsi. Kedua, umpan ikan mas yang mengandung bahan penyalut. Bahan penyalut umumnya digunakan untuk memberi rasa manis atau gurih pada ikan mas. Bahan penyalut juga dapat membuat ikan mas menjadi lebih mudah dimakan oleh manusia. Namun, penggunaan bahan penyalut juga dapat menimbulkan efek samping seperti diare atau muntah-muntah. Oleh karena itu, umpan ikan mas yang mengandung bahan penyalut larang dikonsumsi. Ketiga, umpan ikan mas yang mengandung bahan kimia berbahaya. Bahan kimia biasanya digunakan untuk memberi warna pada ikan mas atau untuk mencegah proses pembusukan. Penggunaan bahan kimia juga dapat membuat ikan mas menjadi lebih mudah dimakan oleh manusia. Namun, penggunaan bahan kimia juga dapat menimbulkan efek samping seperti gangguan fungsi hati dan ginjal, hingga membahayakan bagi kesehatan manusia. Oleh karena itu, umpan ikan mas yang mengandung bahan kimia berbahaya larang dikonsumsi. Baik, itulah ulasan beberapa umpan ikan mas yang dilarang di Indonesia. Semoga bermanfaat dan dapat hasil banyak ketika memancing ikan mas. Jangan lupa ya teman-teman subscribe, like, dan share Halim Abdul Channel. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.